Kashika seihā sāsa. Phākhamataiya, tharkhamatheng kasā Akhava Varivara, ngathor atam hitharan nawui naomayara Jishu Khristana ringkhalui, ithumli hikathā ringkaphā hiyākha Proho sokhami atam samphang ngasakta nali ningshi. Nali khorumkida rāzangkahaiya manglā saikorali somilu, khangazana ina nawui kharinga kathara tui shākhi sākida, nawui kathara hanphut pamli nganingda lei, narao ili pangshap kha sangmilu, kha rāmatuimida sāvaimilu da Jishu ming singda sākasāna. Amen. Rimeikapta i kala ishi shimkhurwui ringkaphā salam, Tangkhul Baptist Church Imphal wui members nathum saikorali salam mi chiphunda lei. Kakhaneli Manipur Theological College wui einala nathum saikorali ithum ringkaphā ningkashi hi akashida phongshok eina ngasoda salam mida lei. Khayāshi khangaiya ithumwui yaokahoma Reverend Khaipam Khamrang kala deaconess, deacon bing, rāzangkahaiya church wui khararnao san kala member saikorali akashida Khristawui mingli ringkaphā salam hi hāngchiphunngaiya, kala ningkashi phongshokngaiya. Aja matailāk eina church wui vangva sākhamatailāk kahai atam akhana. Kumhao fasting program, kum akhali sāvāki kaji ot ngamā saikora chi Varivarali pokhuida sāvālaga, ara Varivarana ngasokhami alungli mathang mathang semkahai program hi ot ngaruida kupsang mamānhaoda, ara zingkum paiki jihaora. Hitharan Varivarali ningkashi misa da church na langching sāda aja zimiksho hiva Varivarali kakhum eina seihā kasā kumpai fasting program aja ithum singkada khalei program hili ithum saikorawui mangāli Varivarawui kharinga kathara tui hi kasā sangmikhavai ilila atam khamivang vang ningshishihaiya kaji hi rimeikapta nathum saikorali iwui ningkashi ringkaphā phongshok khangaina. Personally hāngsa jiakha, ithum yaokahoma hi iwui vangva kathar maningmana. Khare nganuilakha eina theikahai, 1990s wui eina theikahaina. Ojāna Gurukulli lecture sālaga ila chili tamkhavai katāna, chili ini kachāng khani ngasopamma. Hithāda shimkhurwui vang kala iwui vangva nganailāk kahai mi akhana, shimkhur akhana. Ana chili iwui vang ngarānmida khalei, phaningmida khalei, yangmida khalei saikora chi aruila nganao zao eina iwui ningli leishonna, mamalailākmana. Kala ojāwui maramli hānglu jiakha emotional makasā, tāzak, hotzak, ngarakzak eina kasā mi akhana, ojā akhana, kala yaokahoma akhana. Aja TBCI wui lungli hithāda yaokahoma akha sāda ungkapam hi ithumwui kula khamahaina. Khokharumwui ranye system hila khare kharewui eina yangakha khangacheila kachungkha rāpapam haira chang, liturgical la sāmeikharda theiya arui ithum khokharum atam hila. Kharewui atambing chi mamathāmana, mamashungmana kajipa maningla, kha okathui reikasangwui alungli ithumwui Vareshibingwui khokharum hila thakchuimeida, kashungmeida, atamla mathāmeida maintain sālaga, hithāda kazatwui shongza hi theida ringphālāka, ningshilāka, kala hi ithum saikorawui khamahaina. Iramnaobing vang hi kula khamahaina kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Aja ithumna machukngarumki kaji Bible tuipam chi leikashi observer akhana pāshokmihaira. Ithumna kachihān chili singtitsa kaja ngashit khami a chiya ningtonglāka ji. Shepshi tuiliva, NIV liva thāda hānga, "Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful," ji, NIV liva. Tuipam hi khipāna kakapi, khipāli kakapi kaji background hi khayang chitharanli, kala khiwuivang eina hi hānghao da ithumna khayang chitharanli, matailāk eina hili kapimida khalei, writer pa, author pana hāngda khaleiwui matailāk eina Vareshinaobingli theingasak khangai chiva, Vareshi ithumbing vangva Jishu Khrista hina mikumo akha sāda rāokthuilaga, ana kachot kachāng phungda, krush tung mathida, ana chikhurli zangda ringshokluiya, kala ana ithumli rāhaokhaluira, a latrāluira, kala ali shitkasanga, khuikasang mi kachiva chi mathila katang makhavai kharing samphangra kajiwui, khamataiya Vareshibingwui kachihānwui angayung chi, chili kahāngna chi. Matailāk eina aja Hebrew wui lairik kapimi hina Vareshinaobingli hi kakasirna, atam chitharanwui Vareshibingli. Khiwuivang eina ithumna Jishu Khristali khuisanghao, khiwuivang ali kachihān leihao kaji maram chi hi theingasak khangaina. Khipāna kakapida Hebrew lairik hi? Ithumna commentary li, kathemabingna kapikahai chi khayangchanli, Hebrew wui lairik hi ana kapiya kaji maleimana. Author wui aming maleimana, chang. Kakapiva writer pava akha leiya, kha ana kapiya kajiva maleimana. Hi Paulna kakapina kajila maleimana. Johnna kakapina kajila maleimana. Jamesna, Peterna kakapina kajila maleimana. Hili, Hebrew lairik hili. Kha kakapipava lei. Chieina hili, mi kachungkhawui opinion hi theikakhui ngatingarokda hāngsera. Kachikathānava ai hiva, pao kazata Paulna kakapina da kaikhana hānga. Kaikhanava ai maning, Jihudiwui Vareshi akhana kakapina dala hānga. Apollosna kakapina chi, Barnabasna kakapina chi, chang. Kala ahiva Paulli nganailāk eina ot sākharum mi akha Timothy kathāna kapida leira kaji hi opinion hithāda samkaphangna. Kha horzak kahai writer, author pa chiva maleimana. Chieina kapimi pa hina hāngda khalei, kakasir pava khamataiva china. Ithumna kachihān chili singtitsa kaja, ngashit khami a chiya ningtonglāka, jida. For he who promised is faithful. Khiwuivang eina tui hi kahāng khala kajina. Ithumna atam chitharanwui situation, atam chitharanwui mirin chi khayang chitharanli ithumna kathei samphanga. Vareshi kajibing, i Jishu Khristawui thikashurna kajibing hili chakshilāk eina khuilaga rekrek kasā atamna, chithi kakapi chitharanli. Kala chithi hi matailāk eina second generation, Jishu Khristali khuisanghailaga chiwui naobing, avāvawui naobing chili kakapina, second generation Christians bingli kakapina da samphanga, chang. Chieina Vareshi kaji hi mamayāthuda, Vareshinaobing Jishu Khristali khuisangkahaibing athum ngathum sāda athumwui kali zanglaga seihā sākhangarum. Kala Prohowui phākazā zat hi athumna sālaga hithāda Varivarāli kali zanglaga khokharum. Kala Prohowui phākazā zat, khamui kala asā hi athumna darkar theira, kala khamui shailaga, hithāda athum akha eina akha katom ngaroklaga, kasāsang ngaroklaga, Vareshi Jishu Khrista kaji athumna hithāda kasāna. Chiwuivang eina mavareshibingna, kala Jihudiwui alunglila, Rome sorkarnala, Vareshibingwui kasā khavā chi yanglaga, athumwui khokharum ara chi yanglaga, Vareshibing hiva mi sā kashai Vare, dharmana hiva, miyurna hiva, athum ashila manga, asāla shaiya, Jishuwui. Chieina athum mi sā kashaiya mibing, miyurna da athumli mamayālākthuwa. Kala athum hiva khunong kasāya, witchcraft bingna athum hi. Da athumna Prohowui phākazā kasā tharanli, khamuili, darkarli hailaga sokhami, kala ashee wanna, o kachangkhat asā wanna jihaida, hibing hiva laiva kashonbingna, magic kasāyabingna da athumna chithāda Vareshinaobingli chithāda sā shankhui. Chiwuivang eina, ara Jishu Khrista hili makhuisangkhavai, Jishu Khrista hili mamayākhavai athumna rekkakharekna, athumli kachot kachāng khamina Vareshinaobingli. Kha Vareshibing china, Jihudi Vareshibing china Jishu Khristali nganingtitda ot kasāwui vang eina athumli kachungkhali sāthata, kachungkhali rekhareka, kachungkhali kashaola shaothatlaga hithāda Khristawui vang manglā chikat kahai mi kachungkha lei kajina. Rome sorkarna Vareshinaobing hiva yurli yorkazā miyurna. Kala athumwui dharma hiva state government na recognize masāmana da athumna declare sālaga, atam akhali Vareshibingli chakshilāk eina khuilaga yanglaga leikasā atamna. Vareshibing hiva ain sākakhaiya Vareshibingna, miyurna. Chiwui vang eina athumliva sāyur chili, sāyurwui ahui chi ngavaimilaga, yarui mangāli hersanglaga, fully ngapamngasaklaga, shekhanaklaga, chithāda athumli rekharlaga thikhangasak, hikathā otsakla kachungkha Vareshibingli mi kajina. Hikathā atam hitharanli athumwui shitkasang hila ngacheiki jihaowa. Jihudiwui alung, athumwui alunglila Vareshi Jishu Khristali khuisangakha hithāda rekharek chungkhangai chunghao, chotkhangai chothao. Kala government, Rome sorkarnala hikathā Vareshi dharma hikathāli makhamei hi marnākhaoda, Jihudi Vareshibingwui alungli Jishu Khrista hi thākha thaosila, makhuithusila. Jishu Khristali khuikasang vang eina, ali shitkasang vang eina, ithumli kachot kachāng hiyākha mida khalei, ithum khanangda khalei hi makhanāmana, chothaira, Jishu Khrista makhuilisa, thaosa kaja, hithāda athumwui alungli hithāda nganang ngachaida leilaga, shitkasang chi pungapālāk eina pamda leilaga atamli, nathumwui kachihān chi singtitlu, yuiung yuivā masālu. Kaja ngashitmi kahai, ithumli ngashitmi kahai chi ningtonglāk, ava faithful sālāk kahaiya Varivarana. Khangatei Varivara kameo kathā maningmana. Dharma khangateina khokharum Varivara chikathā maningmana. Ana ngashit kahai, Israelnaobingli ngashitmi kahai, Abrahamli hokhuilaga ngashit kahai Varivara chi, Abrahamwui Isaac, Jacobwui Isaac, aruila chiching kaji. Egyptli atam ithum tangkhalei ni paira, Deuteronomy chapter 10 wui chili chang. Ashi mi 70, shimkhur 70 kajan. Chi Jacobwui shimkhur, Jacobwui naongarā, arihāwui zanglaga, athum Egyptli katā chi, ashi shimkhurna. Mi 70 katā chi, ashi shimkhurna. Varivarana ngashitmi kahai kateowa shimkhur yur akha china kahaka yur akha sākhangasak. Ngashit kahai chi makailākmana Old Testament atamli. Kala Old Testament atamli athumwui khokharumli, temple li, synagogue li, mi akhawui morei pheokhami kaji hili, sā chikatlaga, ashee ngidalaga, thangkachida hithāda pheokhamathā kasā ot chi thāhailaga, ara Jishu Khrista Varivarana mikumo ithumwui vang rāngatangkhami, akha shida Jishu Khristana rāthikhami, ngayida khami ashee chiwui mangā eina ithum hi katang makhavai kharing, ithumwui morei pheokhami kaji chili samkaphangna. Akha shida thikhami hina tangkahaina. Chiwui vang eina Jishu Khristana ngashit, Varivarana ngashitmi kahai chi, ana promise sākahai chi, ningtonglāk eina kapikhayanglaga kasā maningla akhama malaihaikhui kaji tui maningmana. Hiva katang makhangavā Varivarawui tuingashitna. Chiwui vang eina ningtonglāk eina ngashitmi kahai chili ithumna chihānda shitsangda ithum singtitsa, situation na, circumstances na kayākha ithumli hapkhanolo paiya. Jihudi Christian bingli hithāda athumli rekakharek chungna kharāwui vang eina, athum chotna kahaiwui vang eina, thākha Jishu Khristali ithum chihosa makhuisusa kajiwui athumwui lungli hikathā rākazang vang eina, chithi hi kakapina. Singtitlu, nathumwui kachihān chi, nathum shitkasang chi leititlu. Kaja nathumli ngashitmi kahai pa chiva, ava ningtonglāk kahai, ava faithful sālāk kahai Varivara china. Ithumna example li, Israelnaobing mirin eina kathei samphanghaira. Ara New Testament kharā tharanliva Jishu Khristawui mirin eina ithum theihaira. Ana ngashitmi kahaina Jishu Khristali khuikasangbing, shitkasangbing chiva katang makhavai kharing samphangra kaji chi. Ithum Vareshinao ithum saikorava chi mayāda, chili shitkasangda, ara alat kharā chili ngaraida ithum khaleina. Chiwui vang eina ithumwui alungli rot khamarā, tu khangapā, ning suita kapai apong kayākha rālala, chi yuiung yuivā masālu, nawui shitkasang chili, nawui kachihān chili singtitlu, nganingtitlu da kahāng tuina. Achā hāngkahai tui chi, arui ithumlila hi relevant sāchingfa kajina. Sālāka. Church wui history li khayang chitharanli, church wui alunglila kaikakazam, division hi kachungkha shokpapamma. Church alunglila. Kala church wui alungli kathāna kaikhana thānngailaga, hithāda Varivarāwui kharinga tui hi mashung ngacheida tamchithei kahai. Hikathāwui problem, hithāwui kasak hi kachungkha church alungli rāshokpapamma. Church wui member wui alunglila akha eina akha kahar khangarok, akha eina akha ngaphatlaga hithāda church wui eina membership eina khuishoklaga ngateida pakthui kahai. Hikathāwui thotchanli ithum kachungkha samphanga. Chimang maningla Vareshiwui, Vareshi ashangva hili dharma khangateina mayangtheithuda rekakharek, kachot kachāng khami, apong ngatei ngatei eina chot khangasak Vareshinaobingli. Hithāda church wui alunglila leipapam kajina. Hebrew chapter 10 wui verse 17 chili ithumna pāyangakha, ina nathumwui khayon kala morei maphaningungluimara. Saikora hi pheomihairakha moreiwui vang kachigat masāvailuimara. Nana morei sākahai chiwui vang eina, nana phuphayāda sā, khunu, khimekhala ashitala phuphayā, chi masāpailui, ara chi masāluimara. Kha Varivarāna awui naomayara Jishu Khrista chihokharā, akhashida ana ithumwui vang rāthikhami, ashita khami chi mangā chimang eina ithumwui morei hi pheomi kahaina. Chi ithumwui vang khamahaina. Khamahai mirin khuirākhami chi ithum samphang kahai miyur sera. Kala ithum ara Varivarā Jishu Khristawui thikashura mi sera. Chiwui vang eina kapimena, awui chithi kakapi pāda khalei, samphangda khaleibingli hāngkhangai maram kathum chiya Jishu Khristawui, Jishu Khrista khipākhala kaji maram ana hili kathum hānga chang. Jishu Khrista hiva avāvawui kahāng khanganā, kachot kachāng khāngda, katang makhangavā mirin mikhavai a okathuili kharāna. Ava katang makhangavā Varivarāwui naomayarana. Ali phenda awui khayon maleilala, ana ithumwui vang, ana kachot kachāng phungmida, ithumwui vang thimi. Katang makhangavā Varivarāwui naomayarana kaji hi Hebrew hili kapikahai miyur saikorana pākakhui athum saikorali, ithum saikorali hi theingasak khangaina. Kala Jishu Khrista hiva kazingraolila ana hakmeiya, marānbinglila ana hakmeiya. Kala khare kachāng mibing Moses long, Abraham, Isaac, Jacob longlila ana hakmei kho Jishu Khristana kaji hi athumli theingasak khangaina. Kala Jishu Khrista hiva Israelwui sharvabingwui sharvana. Sharvabinglila ana hakmeina. Sharva Aaron, khareiya Israelwui sharva chi Aaron. Alila a hakmei. Israelnaobingwui sharvabing. Aruihon hāngsa jiakha, pastor bingli hakkhamei chiva, ana ava katang makhangavā sharvana, Jishu Khrista hiva. Kala Jishu Khristali shitkasangbing chiva, shitkasangabingwui morei chila ana pheomei. Kala kathili ngacheeda, kala kathi chili yuikhui kashapwui pangshap chila awuili lei kho kaji hi, Jishu Khrista hi khipākhala kaji hi ana present kasāna. Hebrew Bible kapābingli, awui recipients, readers bingli hi theingasak khangaina. Aja ithumlila china. Jishu Khristava kahāng khanganā, kachot kakhang, kachot kachāng khāngda ithumwui vang phungmida krushli thikhami. Katang makhangavā Varivarāwui naomayarana kaji. Sharvabingli, achālakhawui Israelwui akhokabinglila ana hakmeiya. Ana ithum kathiwui eina, khangachee khangachamwui eina, ningkhamaongwui eina, morei raopamwui eina ngatangmida ithumli ningkhānmi kahai Varivarā, naomayara Jishu Khrista chi ana kaji chi ithumlila hi theingasakda khaleina. Chiwui vang eina, ara Jishu Khristali khuikasang mibingna, nawui shitkasang chi, nawui kachihān chi ali leichinglu. Wuiung wuivā masālu. Shitkasang chili nganingtitlu. Nali apong kayākha eina, nali kachot kachāng rāra. Achālakhawui thāda rekakharek chi marāsālapaiya. Kha rekakharek ithumli yuiung yuivā sākhavai apong ngatei ngateida rāra. Shimkhurwui problem na rāpai. Society problem na rāpai. Government wui shong einala rāpai. Nawui office wui einala rāpaiya. Nawui ngasotnao, nawui otsalrumwui einala rāpaiya, ithumwui shitkasang hi pungapa khavai, ithumwui shitkasang suita khavai, hithāda apong kateina kasui kharā kaji chi ithumli rāpaiya. Ina achonthang hithāda khararchan sālaga, ili malung vātlāka, maningphālāka kaji akha samphanga. Achonthang ithum last week li, khare hapta pa chili ithum Moreh li, kala Chandel li, Tengnoupal li, ishi college student ngasoda practical tour khavāna. 54 churches ithum visit kasāna, group magada mati khailaga. Hithāda sālaga ithum churches bingli fellowship ngarumhaira, ringphālāk eina hanunglaga, hankaung chitharanli katamnao kaikhana masākhangayi ot sāhaoda, college wui rule na makhamiya. Athumna hi sākhailaga, masākapai hi rāhaoda, college wui council meeting pamlaga, ngazek ngazeklui. Athumli warning la mikahai misera. Athumli seihā sāmikahai misera. Athumli hāngkhamachinla katonga sāran chi sāser kahai manga athum mishina. Chieina council na meeting pamlaga khiva masāpaimara. Chieina athumli khangatei maleimana, iva excuse masāpaimana. Chieina athumli college wui eina expel sākahaina. Ashi mishina expel sākahaina college wui eina achonthang. Athumli ungsak serhaira. Chiwui thiliva kathā, shimkhurwui eina, ngasotnaobingwui eina, ramshongna hāngkharā chi kachungkha hāngrai. Ngasotnao kaikhalila ojābing kaikhalila hāngrai. Chieina ithumna katamnaobingli mathālāk eina hāngchitheisera kajina. Nathumli pao thāda rāra. Athumna kahāng tui chi mathālākra. Kha athum chi phap matāmada kasā. Chieina nathumli katamnaobing, nathum rālala tui hi mathālāk eina hāngki kajina. Athumli thāda kasuilaga na khuishok kahai maningmana, chang. Athumli maleikashiwui vang khuikashok maningmana. Hi athum shimkhurna phap matāyonranu, church na phap matāyonranu. Athumli warning kayākha mikahaina. Athumli counseling kayākha mikahaina. Kha athumna chi mayangsang chon, aja lastly hithāda tuning vālaga, mi thāda mina masākapai chang, hikathā ot sāwui vang eina athumli hithāda khuishok kahaina kaji chi, chimang thāda nathumli call rākha chi hāngmilu kajina. Kaikhana pheisā mihaoka, ya. Ithumli, ithumwui shitkasangwui, ithum ot mangāli shongzali hapkhanangda khalei chi. Lupā lakh akha mihaoka, exam changva thākhui ngasak mihaolu. Hithāda ithumli kasui kharā chi. Hithāda ithumwui shitkasangli hiva yuiva khavai, pheisāli vātāsang khavai. O, khutlaili vātāsang khavai. Chi maningakha khutlai shaira, nongmei tharu shaira da, hithāda threaten sāra da hāngrai. Chang. Chieina ina kahāng, ili first kap. Ili kaplu. Nathum ngachila. Hi khipāwui vang kasā da. Church na, association na, pastor na recommend sākahai yaonao, hithālaga, athumli kayākha shi warning mikahai thāli, pheomikahai thāli, hithāshonakha, katamnao kayākha shimānhaoki kaji, aja athum mirinwui eina thāda mashungkahai maphāmamla, ili kaplu jilu, nathum kathili ngachila kajina ina. Nathum Jishu Khristawui vang kathili ngachila, ithum khiwui vang otram khangathada. Kaplu jilu ili, first ili kaplu, ithumli thira kajina. Ina hāngngai pava. Hithāda ithumwui shitkasangwui, Jishu Khristali khuikasangbingli, ithumwui church wui alungli hithāda rot khamarat kharā hi, kasui kharā hi, ithumwui college wui administrative work li hithāda involve sālaga college hi pheikā yonkhavai. College hi iwui college maningda. Khristawui college da. MBC na, MBC wui project da. Ithum saikora college da. Laga nongmeina kapra, athei pushaira jingnao. Kaplu, khipākhala jina. Hithāda ithumwui shitkasang alungli hapkhanao kapai kachung, nalila hikathā kachungkha rāshokra, shokhairara, apong ngatei ngateida ithumli, Jishu Khristawui ot kasāli compromise sākhavai apong ngatei ngateida rāsāra. Kha ithum seihā sāmingarok chingsa, katom mingarok chingsa, hikathāwui kulashat ithumli kachungkha zatda leiya. Dharmawui apongli hithāda tamchi yonlaga, hithāda ithumwui kachihān chi yonda leikhavai, Jishu Khristali ngateihāng eina athumna present sālaga, khuilaga hithāda ithumli pao ngayaoda lei. Hikathāwui eina ithum ning ngashameiki kajina, Hebrew kapimena kahāng china. Singtitlu nathumna shitkasang chi, kachihān chi mangapatlākalu, yungva masālu. Jishu Khristali na khipākhala chi hāngchitheihaira. Awui mirin, kala ithum thihailala khi rāluira kajiwui maram katonga hāng, nathum mayāda khuisangsa kahai. Chieina ara mapung ngapalu, singtitlu da hāngda khalei chi, chiwui vangna. Kaikhana, aish, Varivarava maleimana. Ina kachot tharanli seihā sālala makhuisangmimana. Kala Varivara kajiva, athumwui vangva tālākna pamda khalei thāda khuihaowa chang. Varivara hi tālākna pamda khalei thāda khuihaowa. Chieina hili problem rāshoklala, kakhanang rālala, chotlala, Varivara chi kathāda rāra, tālāk pamda lei kaji, Varivara kaji hi maleimana kaji athum kachungkhana hithāda group kaikhana hithāda kahāngla leipapama. Kala Varivarali ithumna shitsanghaiakha, chiva ithumna khayon khamāng sāakha ithumli tandi mihaora. Ithumna makaphā sāakha ithumli ana bichar sāhaora. Ithumli mirin chi khanang sāhaora. Kazāt kashila khuirāhaora. Maikashi mirin chila ana mihaora, ithumna awui kahāng manganāakha. Chieina Varivara maleimana kaji hi kaikhana hithāda kahāng leiya. Kha Vareshinao ithumbing vangva lei. Jishu Khrista lei, Varivara lei. Ithumli Kasā Akhava lei. Ithum Kasā Akhava Varivarava ithumli nganailāk eina ili nali ngasozatda ithum hili leida khaleina. Iwui wuklungli, iwui ningli ngasolaga Varivara chiva hili pamda khaleina. Ali popai, ali seihā sāpai, chān ngazekpai. Ali raimikhavai ithum ngakaopai. Ana ithumli khuisangmira. Ana ithumli ngachonmira. Ana ithumwui kapo chi mikida ngaraida khaleina. Chiwui eina, lukhamashan chi ithumli thāda khami lemmet chi chilākmei. Vare Jishu Khristali kazangwui khamahai chi lemmet, thāda grace hi thāda khalem eina khamilāk ithumli. Chieina, i khuiga jiakha nawui tunglila, i makhuimara chilala nawui tungli khaleina. Kha Bible na ngashitmikahaiva, Jishu Khristali khuikasangbing chiva katang mavāla kharing samphangki. Ara ithumva Jishu Khristali khuikasang miyur sāhaoda, ithumva direct ithum Varivarali chān ngazekpai. Tānāhaida mangazekpai, mashāmara, machulipaimana. Chi maningmana, ithumwui shitkasang hiva. Direct ithum Jishu Khristawui manga eina, shitkasang manga eina, ara Avāvali chān ngazekpai. Seihā sāpai. Ithumwui morei pheomikahaina. Ithumva awui naongarā ngasākahaina. Ithumva Avāvana. Avāvali anaongarāna khiwuivang mapopaikida. Dharma khangateina Avāvali pora jiakha, Jishu Khristali pora jiakha, avali poringki kajina, avana hāngkhami manga eina vāsamphangnaoki kajina. Chikathā biblical makasā ithum mashitsang. Kha Jishu Khristali khuikasang manga eina ithum Varivarawui nao sera, awui shimli kat sera. Chieina ithum direct ithum Varivarali chān ngazekpai. Ithumna popai. Ava ithumli ngasozatda khaleina. Chiwui vang eina khanaowali Hebrew kapemina hāngda khalei, chapter 10 wui verse 22, 23, 24, 25 chili pāda akha, chiwui vang eina ithum Varivarali nganaimeida okthuisa. Varivarali zangda nganaimeida okthuisa da verse 22 li chida hāngda khalei. Kala Varivarali nganaimeida, kala Varivarali kathāda zangra? Chili asak avat, nawui attitude, nawui ningchut, nawui otsak, chili kapiser haida khaleina. Chiwui vang eina Varivarali zangka jiakha, nawui ningphung ningrinli mashung phalungra, nawui otsak mashung phalungra, na hi tharda leiki kajina. Chithākha na Varivarali zangpai, Varivarali nganaipai. Kaji Hebrew kapemi hina 10 wui 22 li chi mathālāk eina kapihaida khaleina. Kala verse 23 pāliva, ara nawui shitkasang chi, Jishu Khristali khuikasang, shitkasang kachihān chi yungva masāla singtitlu kaji chi ana chili hānghaida khaleina. Verse 24 liva, ithum akha eina akha katom ngaroksa. Yang, Vareshi hi ashangva hiva, ngachon khangarok, katom khangarok, phaptāmi khangarok Vareshina, Jishu Khristawui shimkhurva. Akhana kachot chānli yangsangra, kakazā tharan ngahānmira, ngachonmira, khavā chānli, khangazan chānli, pangkhavai seihā sākhami. Hithāda akha eina akha khangkā khangarok, katom khangarok kaji hi leilu, hi leiki kajina kaji hi Hebrew kapemina, ao Vareshi ithum saikorali hi kasida khaleina. Kala khanaowa sāda ithum Varivarali khokharum hi machihohailākasa, mayansanghaisa. Ma, ichichā khalatta shimkhurli family worship kasā akha, i khalatta personal devotion kasā chi akha. Kha hithāda yarui ashangva zanglaga, Varivarawui mangāli masotmi khangarum, pokhangarum, masotmi khangarum hi, hithāda sāda Vareshi rin, Vareshi ashangva kajiwui phasā rin, manglā rin hi kharinli rākasang hi, hikathā yarui ashangva kakajipa einala kharāna. Imangna masā maokthuipaimana. Ma, imangna seihā sāi, shimkhurla seihā sāi, thāla yarui ashangvawui seihā kasā khokharum kaji hiva leiphalung kajina. Chiwui vang eina hikathā khamathā kasā hi machihokhavai, nganākhui kahai, shākhui kahai khamashung hi ithumnala mi kateili hāngmi maronda, mi kateili hāngchitheida, tamchitheida, leikashiwui alungli Jishu Khristawui vang ithum nganingkāda nganingtitda ithum khokkha sāda okthuiki kajina. Watchman Nee, Chinese wui Vareshi kathāna akha, ana awui lairikli hithāda kapi, The Normal Christian Life li ana, Vareshi akhawui ashangva church wui seihā kasā mirin ministry chiva hithāya. Water tank li tara kachungkha lei, laga shimli chihokasang tharanli pipe chi kateo eina chihokungakha chi tara chi mashapmana. Ithumwui Vareshi seihā kasāwui pangshap chi chithāi. Varivarā hiva tara uruwok kashoka apam thāda kachungkha tara chi leida khaleina. Kha mayākakhui chitharanli ithumna pipe kateonao eina shimli khuingaiakha tara chi mangachangmana. Kala heat chi pangkahai tharanli pipe chi ngokkahaina. Chiwui vang eina seihā kasā church akha ngasā kajiakha tara chi chungmeida chihokki kajina, pipe chi chungmeikharda, hakmeikharda chihokungakha reikasang chi chungmeikharda, manglā rin reikasang chi, church wui reikasang chi chungmeikharda chithāda ungki kajina da Watchman Nee na hithāda hāngkahai lei. Aja leikashiyabing, ithum alungli achālakhawui rekkakharek kharā chāda marāsālapai, ithum apam hichangliva. Thālala ithumna theiki kaji akhapava, ithumwui lungli rekkakharek, ithumna kachot kachāng phungda khalei chiva, nawui shimkhur, iwui shimkhurwui eina, church wui alung khalattawui eina, society wui eina, nana ina pamda khalei iwui state government wui eina, hikathāwui problem, hikathā issue eina kachungkha shokkapai lei kajina. Chithāda rālala, arui Hebrew wui kapimina kahāng chithāda, ithum shitkasang chili nganingtitsa, yuiung yuivā masāsa, kaja ithumna ngashitmikahaipa chiva, achiva ningtonglāka. Ava faithful sālāk kahai Varivarāna. Chiwui vang eina ithumna chihānda khalei, shitsangda khalei, ningtonglāk kaji Varivarā chili khanao eina tangda, ithum ali yangda okthuichingsa kaji hi, nathum saikorali kasatsang khangaina, ningshilāk haira.